Non malom a constituency tin along kithirthip rong asar angthek kachepaklang pon thekji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ahavar tin along rong asar kehok alo keron asai padopon. Lasonsi Nilip ahavar along sitame pini rong asar kehok alo keron asai dengpon. Nilip constituency arlo Marjong Club along kepadopon bangso rong asar kehok alo keron amei along Bidu Bey pen chariponsi mei kepha alamthe lapen aluhi kepachinipon Bapuram Rongpi pensi sai dengpon. Bangso amei along aluhi aman pen MAC Pabitra Rongpi kachetongdun along rong asar atum amethang ajakong chechinisi methang Karbi aron atang pen rong kalana thek pameji aphan ahirjume ta pajirdun lapen bidi sore keme anta chethanpon rinti. Bangso ahut MAC Pabitra Rongpi pen kaningjepon atengke constitution along kedo rong asar atum methang arong chari chalonponji aphan pura bisar kidar pen danglok aron atang do-an jakong nangkipi do. Lasi bangso ajakong cheharjakpon thekji aphansi bangso kehok alo abangke rong asar atum aphan pi pajirponlo pusi thanpon. Rong asar Nilip rong asar amei pen, aru pen alangtum patir pipon. Kedamtang aningkan nelitum Taralangso along, village court, chairman, aputhak nelitum ke Taralangso along labangso appointment letter ronponlo. Tame nelitum havar tin along nelitum labangso alo ronpon lelang. Pini puthot Nilip ahavar rong asar keja atum pen chingki chethan pensi pini, nelitum formalities koripon longlo. Lasi Nilip along kadokave bang pharo sira bang kep ra hini an rong asar do. Lasi alangtum kadokave aphan sitame labangso appointment letter pilonglo. Halapu rong asar atum kehok alo keron pen kachodengdun long apot ning karong lapen ning kangsam alamthe chepaklangpon. Bonta nelitum aphan lapu alo nangpache-otlok chot abangke nangvivedet nangji. Alo kache-otdong atengsi jakong sitame nangpacheharjak long nangji pusi rong asar ahin pen ningjepon. Alo pini rong asar amei along, kehok alo keron amei along ke, nelitum akero kepi nangkok ke lahelo, 1954 aningkan pen rong asar atum amena amena arong along kechari kechalokji, ajakong ingbudet aniyom asonlo. Sitame pini arni ke Autonomous Council kecharipon akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen anparta Team Karbi Anglong lapen anparta dak Nilip along sitame local MAC akehai Pabitra Rongpi alangli Nilip along sitame kecharipon keme pen ajoksi pini nelitum Nilip angkang arlo la rong asar kedo-an atum aphan epak epak lason amena aron ateng Karbi atum khei kangthim, jutang kangthim lapen lason athaksi mena ajakong do nangji pu lapuson, kachari long lake nelitum government kechari, Team Karbi Anglong atum aphan nelitum jasemet pen akero pilo. Mane nelitum aphan alo nangpache-ot long chot la kalidet nangpo. Non ke rong asar atum abang chingvaipo, alo longlo pusi neli ke ladak kedo aron atang adhikar an abangke nelitum chelong nangpo lapen anparta company jongsi rong rup along kachingsai kachingvai do nangkok pen tangte la akaprek organization atum nangchepaimphudundet pen la, chokche nelitum rong asar atum abangsi chingsai long nangpo lahelo. Bangso ahut Deopani College Principal Boson Rongphar, BJP Nilip Mondol chunbang Rilipson Teron, abarim VDC Proben Tokbi lapen ke-ongdung Nilip arlo rong asar atum chetongdun. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.